Selamat pagi Bu, perkenalkan saya Prawadya. Saya bertugas pada pagi ini. Di sini saya akan melakukan tindakan batu efektif. Apakah Ibu bersedia? Batu efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang ada di tenggorokan Ibu. Baik Bu, tindakannya bisa saya mulai. Tindakan ini sebelum melakukan tindakan, saya akan memberikan contoh dulu ya Bu, yaitu tarik nafas 3 kali. Untuk yang ketiga kalinya, Ibu bisa mengeluarkan dahaknya seperti ini ya Bu. Apakah Ibu bisa? Bisa. Baik Bu, kita mulai ya Bu. 1, 2, 3, tarik nafas Bu. Tarik nafas lagi. Tarik nafas lagi Bu. Buang Bu. Kalau sudah selesai, terima kasih ya Bu, saya pamit. Itu Mbak ya.